Kandidata foun PNTL ne'ebé tuir ona teste fíziku no entrevista, hahú tuir teste psikolojia. Komisaun Rekrutamentu PNTL hamutuk ho ekipa Guarda Nasionál Republikana segunda ne'e fó teste psikolojia ba kadete foun PNTL ne'ebé foin lalais pasa iha prova kulturál, hafoin kontinua ba teste fíziku no entrevista profisionál iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili. Teste psikolojia ne'e hahú iha loron 10 to'o loron 11 fulan ne'e, no sei kontinua fila fali iha loron 13 to'o 14. Portavós rekrutamentu PNTL husu ba kandidatu sira atu bá direta iha komandu PNTL munisípiu ida-idak nian, nune'e bele haree naran ba teste psikolojia nian. Iha oráriu, iha mudansa, tanba iha dia 12 de novembro, loron nasionál juventude nian, tanba ne'e mak ita halo fali mudansa ba oráriu teste psikolojia nian. Hanesan tuirmai, ami sei fó sai iha dia 10, ohin, munisípiu Aileu, ne'ebé maka hala'o tiha ona. Hahú husi kandidatu númeru 0001 to'o iha 00411, ne'ebé mak hala'o ona iha teste dadeer-saan ne'e. Depois, orsida loraik, sei kontinua fali ho sira kandidatu ho númeru 00412 to'o iha 00828. Aban dia 11, kontinua ho munisípiu Aileu, númeru kandidatu 00829 to'o iha 00867. Kontinua kedas ho Ataúro, iha dadeer. Depois loraik, dia 11 loraik, Viqueque, númeru 00280 to'o iha 00685. Dia 12 deskansa, tanba loron nasionál juventude nian. Kontinua fali iha dia 13. Viqueque, dadeer, ho númeru 00686 to'o iha númeru 00774. Kontinua kedas ho Oekusi, iha númeru 0001 to'o iha 00344. Ne'e iha dia 13 dadeer. Dia 14, kontinua nafatin ho munisípiu Manufahi, iha dadeer. Kontinua kedas ho munisípiu Manatutu, iha loraik, númeru 00001 ba to'o iha númeru 00158. Tuir oráriu ne'ebé mak iha, kada loron ekipa rekrutamentu sei fó teste psikolojia ba kandidatu 800, maibé kandidatu ne'ebé sei tuir uluk teste psikolojia mak husi munisípiu Aileu, Viqueque, Manufahi no Ataúro no mós RAEOA. Lúcio Correia, GMN.